Bienvenidos sean al programa Salid Pueblo Mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levy Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Aski alwakïpanaya, munata jilanaka, kullakanaka, khitinakatixa aka sábado willkta qhantatina, siempre suyapxta aka programa, Markaxa mistunxapxam, Radio Tercer Éxodo jawksa tuqi. Jumanakawa arumt'atäpxta Señor Jesucristona sutiparu. Diosaxa graciap tuqi, munasiñap tuqi, todavía mä urumpis jakañ churaskistu aka uraqxana. Ukhamïpansti, Diosan graciap tuqix jikxatasisktanwa aka Radio Tercer Éxodo jawksa tuqina. Jumanakaru parlt'añataki Diosan arunakapa. Porque Diosan arunakapaxa Diosan wawanakapatakiwa. Misk'it sipan juk'amp musq'a. Qurit sipan juk'amp valorani. Kunja kusisiñas. Ukhamax mayampis mayampisa arumt'atäpxtaw khitinakatix niya ist'apxta aka urasansa diferente lugaranakana. Aka Chuquiago departamento, ukapasparaki Cochabamba, Oruro, Santa Cruz, Potosí, Tarija, juk'ampi lugaranakan aymar parlt'asiri Diosan markapax, wawanakapax ist'apxistux. Jupanakaru arumt'atan. Dios ukhamax bendispa. Ukapasparaki provincia lugaranakana, aka departamento de La Paz, diferente provincias, provincia Umasuyu, provincia Camacho, isa, provincia Ingavi, taqi uka provincianakan ist'apxistux Diosan wawanakapax, ukhamax Diosax bendispanay. Diosaru yuspagart'awañäni oración tuqi, janiraru Diosan arunakapa liyt'askasina. Ukhamax alaxpach Dios Awkiru jak'acht'asiñäni. Señor Jesucristo, aka alwatanwa yuspagaransma mä kutimpi, por cuando jumax todavía jakaña aka uraqxana churaskista, ukhamarak wawanakamarus todavía churasipkista. Ukatwa jumar yuspagaransma. Khitinakatix Dios aka alwatan niya aka radio ist'awapxi, YouTube, Face uksa tuqi. Taqi uka wawanakamar bendist'am, diferente lugaranakana, jach'a markana, jisk'a markana, comunidades, departamentos, ukhamarak anqax markanakana, aymar parlt'asiri wawanakamax utjapuniwa. Taqi jupanakaru bendist'am aka alwatanxa. Jupanak taypin ust'atanakas utjchi, qullt'am, Señor. Uka ch'aman qullir amparamamp luqhatt'awayam aka urasan. Chhuxrim tuqiw qullatäxapxtxa. Jumätawa qullirinsa qulliripax. Señor Jesús, jumaru mayt'asma aka alwatana taqi chuymaxampi. Llakt'atanakarus chuymayst'am, yant'anki ukanakarus atipt'ayam taqi uka yant'anak. Señor Jesús, nayarus yanapt'arakit aka alwatana, arunakama liyt'aña, arunakama arsuña. Jani nayäkati, jan ukax nayax solamente uskt'asï aka micrófono nayraqatanxa, mä instrumentoki, jumaw arsuta, jumaw usäta aka lakaxsa amuyuxsa taqikuna. Señor, ukham sasawa, jumaru yuspagarsma, mayt'asiraksma aka alwatana. Jesucristo santo, santo, santo sutimaru, ukhamäpanay, ukhamäpan. Dios bendispan, jilanak kullakanaka. Ay ukhamawa, Diosarux yuspagart'araktan, jichhasti munaraktan aka alwatanxa mä suma arumt'äwi apayañaraki, ukasti khitinakatix pasirix, pasir semanana, seguramente pasiri viernes, sábado, domingo, qamart'awayapxi. Wali munata precioso jilanaka, Diosan servirinakapa. Ukasti pastor Samuel Chauca jupampi. Ukhamax aka alwatanx arumt'awaytanwa, jilata pastor Samuel Chauca. Ukhamarakiwa, jupampi arumt'askasinxa, jikt'askasinxa, arumt'asiraktanwa pasiri lunes jayp'uxa, aka suma munata jilanakampi, khitinakatixa Diosan servirinakapa. Romaldo Ríos, ukax mä pastor, jupax Bolivia uraqiru purt'ani, Colombia markat, Armenia jawka lugaratha, Colombia uksa tuqit purt'aniwayi, pastor Rolando, perdón, Romaldo Ríos. Juparus arumt'araktanwa, aunque jupax janiw aymara parlkiti, jupax siemprepuni parlt'asix español. De todas maneras, jupampix arumt'asiraktanpï. Ukatwa aka alwatanx, aka radiotpachas munaraktan, Dios bendispan saña. Pastor Romaldo Ríos, Colombia, Armenia jawka lugarat. Ukhamarakiwa arumt'asiraktanxa, pastor Marcos Oriola, ukax Venezuela, Barquisimeto jawksa tuqita, jupax Bolivia uraqiru purt'ani, Diosan wawanakapampi, Diosaru yupayst'iri. Diosax alawatäpan, juparus arumt'araktan aka alwatanxa. Dios bendispan, saraktanwa, taqpacha jila, khitinakatixa jilatanakax Venezuela markanxa Diosaru servipxi aka glorioso qullan mensaje de Malaquías 4:5 jawkana. Aunque uka markanx wali llakiskay ch'axwanakaw utjaraki, pero de todas maneras, aka jilanakarux Diosax imphanay. Jay ukaw oracionasax. Ukhamaxa, precioso pastor Marcos Oriola, juparuw sistanx. Dios bendispan. Esposapa, wawanakapa, ukhamaraki iglesiapa, khaya Venezuela markana. Ukxaruxa jilata Patricio Meneses, jupas ukankarakïnwa, ¿no? Patricio Meneses, Arica, Chile, jawkawjata. Dios bendispan saraktan uka Diosan serviriparu, jupanakax khaya Arica markanxay, Diosarux servipxarakchixa. Ukxaruxa jilata Flavio Waranqa, jupas arumt'atarakiwa, jupax también Arequipa, Perú, jawka lugaratwa Bolivia uraqirux purt'anirakïnxa. Ukhamaxa, Dios bendispan taqi khitinakatixa pasiri viernes, sábado jayp'u, domingo uru, jumanakax compart'ayapxta aka jilanakampi, Diosax aka jilanakaru usi lakanakapa, ukham jumanakax bendist'atäpxta, jumanakas arumt'atäpxaraktaw. congregación, Iglesia Tabernáculo, ukasti pastor Samuel Chauca, jupan iglesiapankiri jilanak kullakanaka, jumanakas arumt'atäpxaraktaw. Dios bendispan ukhamaxa, waliw kusistan, jay ukhamaw jilanakasaxa, Diosan servirinakapaxa diferente markanakan utji, aka uraqpachankiwa, kunalaykutix aka mensajexa niya 30 jila idiomanakatwa parlasixa, 30 jila laxranakat, jay ukhamisnachi. Diferente hasta, jach'a markana, jisk'a markana, aka uraqpachana, aka mundo enterona. Diosan arunakapax aka tukuy tiemponx arsusixa. Ukhamaxa, Dios bendispan, jilas kullakas. Ukxarux munakipuntan arumt'aña familia Chuquimia, familia Chuquimia. Jilata Edgar, jumax arumt'atätaw taqpach familia. Bueno, munat jilanak kullakanaka, jumanakax jichhayp'u sábado, sábado suyapxätawa. Niya 7 chikatani, niya 8 hora aruma horasaru, familia Chuquimia jupanakax yasta aka Radio Tercer Éxodo uksat, jupanakax yasta Diosarux q'uchuntapxani, kusisiñampi q'uchuntapxanixa. Ukhamax jumanakaxa suyapxamaya, Señor, oye mi canto, uka programana. Jilata David Mollericona ukaxay sarantayaskchixa. Ukhamax janiw armasipxätati, jichhayp'u, jichhayp'u. Familia Chuquimia, jupanakaw yasta Diosaruxa en vivo q'uchuntapxanixa. Ukhamaxa arumt'awaytan jichhatpacha, taqpacha familia Chuquimia. Ch'amancht'asipxam, Diosar yupayst'apxam, Diosax q'uchunak taypinwa jakasixa. Ukhamasti, Dios bendispan. Jichhakucha, jichhakucha, munaraktanwa mä yupayst'äwi, mä q'uchu Diosaru yupayst'awayaña. Grabación tuqi utjchistuxaya, grawt'atanaka, q'uchunakaxa, entonces, uka tuqiwa Diosarux yupayst'arakiñäni aka alwatan. A ver, jilata técnico, mä q'uchu, mä yupaychäwi, ukampiwa alaxpach Dios Awkiruxa jach'añcht'arakiñäni. Dios bendispan, ukhamax ukatwa Diosan arunakapa liyt'asipxañäni. Gloria a Dios. Cantamos con palmas, hermano. Gracias, Señor. Cuán gloriosa será la mañana cuando venga Jesús el Salvador. Las naciones unidas como hermanas, bienvenida daremos al Señor. No habrá necesidad de la luz del resplandor, ni el sol dará su luz, ni tampoco su calor. Allí llanto no habrá, ni tristeza ni dolor, porque entonces Jesús, el Rey del cielo, para siempre será consolador. Esperamos la mañana gloriosa para dar la bienvenida al Dios de amor, donde todo será color de rosa en la santa fragancia del Señor. No habrá necesidad de la luz del resplandor, ni el sol dará su luz, ni tampoco su calor. Allí llanto no habrá, ni tristeza ni dolor, porque entonces Jesús, el Rey del cielo, para siempre será consolador. El cristiano y fiel verdadero, y también el obrero de valor, y la iglesia, esposa del Cordero, estarán en los brazos del Señor. No habrá necesidad de la luz del resplandor, ni el sol dará su luz, ni tampoco su calor. Allí llanto no habrá, ni tristeza ni dolor, porque entonces es Jesús el Rey del cielo, para siempre será consolador. Amén, gloria al Señor. Aleluya. Amén, amén. Kunja kusisiñas Diosaru q'ucht'añax. Ukhamawa, jilas kullakas, khitinankatix Diosarux sirwtan. Tabernáculo del Señor Jesucristo, jay ukanx Diosarux yupaycharaktanx. Taqi jilanakampi, kullakanakampi, ukhamaxa, aka alwatan jupanakas arumt'atarakiwa. Jilas kullakas, khitinakatix niy ist'apxta aka Radio Tercer Éxodo, Tabernáculo del Señor Jesucristo, ukan tantacht'asiri. Jilanaka, jumanakas arumt'atäpxtawa. Kullakanaka, ukhamaraki. Q'uchunakampi yit'iri jilanaka, músicos, diáconos, síndicos, taqini arumt'atäpxtaxa. Bien, ukhamaxa, chakucha, yusan arunakaparu puriñäni. Ukatakisti, muntanwa liyt'asiña San Lucas, San Lucas, capítulo 7. Ukawjatwa liyt'asiñäni yusana arunakapa. San Lucas, capítulo 7, castellan aruna akham sasaw si, versículos 11, ukat nayraqataru. Y aconteció después que él iba a la ciudad que se llamaba Naín, y iban con él muchos de sus discípulos y gran compañía. Y como llegó cerca de la puerta de la ciudad, y aquí que sacaban fuera a un difunto, unigénito de su madre, la cual también era viuda. Había con ella grande compañía de la ciudad. Y como el Señor la vio, compadecióse de ella, y le dice: "No llores". Acercándose, tocó el féretro, y los que lo llevaban pararon. Y dice: "Mancebo, a ti te digo, levántate". Entonces se incorporó el que había muerto y comenzó a hablar, y dióle a su madre. Verso 16, importante, importante. Y todos tuvieron miedo y glorificaban a Dios, diciendo que un gran profeta se ha levantado entre nosotros y que Dios ha visitado a su pueblo. Gloria a Dios, que Dios ha visitado a su pueblo. Dios bendispan. A ver, yaqhampi, yaqhampi liyt'añäni, San Lucas, capítulo 1, verso 68. Liyt'askakiñäni, San Lucas, capítulo 1, verso 68. A ver, kamsis ukawjanxa. Verso 68. A ver, 67 ukkhatpach. Nayax jumanakaru radio isch'ukirinak invit'apxsnawa, liyt'apxam taqpach capítulo 1. Ukat jumanakax juk'amp entiendipxäta, pero nayaxa aka radionxa partes importantenakakwa liyt'anix. Castellano arun akham siwa, verso 67, 68. Zacarías su padre fue lleno de Espíritu Santo y profetizó diciendo: "Bendito el Señor Dios de Israel, que ha visitado y ha hecho redención a su pueblo. Bendito el Señor Dios de Israel, que ha visitado y ha hecho redención a su pueblo. Y nos alzó un cuerno de salvación en la casa de David, su siervo". Gloria a Dios, gloria a Dios. A ver, mä textompi, mä textompi. Antiguo Testamentona, Mirq'i Testamentona, libro de Génesis. A ver, a ver, ukhankiw Génesis, último, último capítulo. Ukawjampiwa liyt'asiwayañäni, Mirq'i Testamentona. Akham sasaw saraki, Génesis, Génesis. Capítulo 50, capítulo 50, versículo 24, 25. Akham siwa. Y José dijo a sus hermanos: "Yo me muero, mas Dios ciertamente os visitará". Gloria a Dios. ¿Ve? Y José dijo a sus hermanos: "Yo me muero, mas Dios ciertamente os visitará y os hará subir de aquí esta tierra a la tierra que juró a Abraham y a Isaac y a Jacob". Y conjuró José a los hijos de Israel, diciendo: "Dios ciertamente os visitará, y haréis llevar de aquí mis huesos. Dios ciertamente os visitará, y haréis llevar de aquí mis huesos". Gloria a Dios. Dios bendispan. Uka kimsa partitwa Diosan arunakap liyt'astan aka alwatanxa. Uka tuqit jichhaxa parlt'asiwayañäni. Diosax ukhamaxa bendispanaya. Yasta, mallq'akiw chhajantañ munistuxa. Bueno, ukhamax yasta. De todas maneras, disculp mayt'anipxaraksma. Y jumanakax entiendipxarakim, jila kullakas. Kawkha chiqankansa ni ist'apxta, ukhamax aka alwatanxa parlt'asiwayañäniwa, castellanox satawa, Dios visitando a su pueblo. Kunja kusisiñasa. Nusparkiñaw janicha. Dios visitando a su pueblo. Diosaxa markaparux visitt'apuniwa. Kunja kusisiñasa. Janiw jichhakiti, jan ukax sapa tiemponakana. Jisa. Diosax claro taqinimpiwa. Diosax siw arunakap taypinsa, nayax jumanakampïyäwa mundo tukuykama. Pero Diosaxa especialmente visitt'iwa jach'a uñanchawinakampi, jach'a señales y maravillas. Ukxaruxa Diosax visitt'iw siempre, apanisina wali suma musq'a arunaka. Kunja kusisiñas ukaxa. Ukhamax uka tuqit aka alwatanx parlt'asiwayañäni. Diosaxa markaparux visitrantiwa. Diosax markaparux visitt'apuniwa. Khä tiemponakansa. Y por qué no, aka gentilinakan urunakapansa. Pasiri programanakanx parlt'anipxsmawa paqallqu angelanakata. Khitinakansa uka paqallqu angelanakaxa amtasipktaxaya. O jupanakaxa Pablo, Ireneo, Martín, Colombo, Lutero, Bisley y William Branham. Ukax paqallqu angelanaka. Uka angelanak tuqipï Diosax sapa iglesiaru visitt'ix. Diosaw isthapisi uka angelanakampi. Uka Diosan sirvirinakapampi isthapisi ukat Diosax visiti. Sapa edades de la iglesia ukaru, porque utjarakiw paqallqu iglesianaka. Según Apocalipsis capítulos 1, 2, capítulo 3, uka qillqatanakanx Diosax uñacht'ayistu. Ukasti Éfeso, Esmirna, Pérgamo, Tiatira, Sardis, Filadelfia y Laodicea. Ve. Ukasti gentil marka, ja uksa tuqinwa uka paqallqu iglesianakax phuqasiñapa. Jisa, ukax Asia Menor uksankanpï, naturalmente uka iglesianakax, pero ukax mä uñtasipinwa, mä símbolo. Gentil marka taypin ukax phuqasiñapa. Ukaw lurasiski, ukaw phuqasiski, munat jila, munat kullaka. Entonces sapa iglesiaruw Diosax visit'i. Éfeso tiempon Diosax visit'i Pablo tuqi. Esmirna uka tiemponsti Ireneo tuqi. Jay ukhamaw Diosax visit'i sapa iglesiaru. Kunarus Diosax visiti? Kunalaykutix sapa edades de la iglesia, sapa iglesia tiemponwa walja Diosan wawanakapax juk'at juk'at ch'usarst'xapxirïtayna. Chiqpacha iyaw sañäki ukatxa juk'at juk'at saraqtxapxirïtayna. Juk'at juk'at thayarxapxirïtayna. Juk'at juk'atxa llaphirxapxirïtayna. Kunja llakisiñas ukax. Sapa edadan, sapa iglesiana. Jay ukatapï Diosax visitirïtaynax. Porque Diosax munasir Diosächixay. Diosax muniw taqinin qhispiyasiñapa, janiw Diosax munkiti taqinin mä urux t'aqhisiñapa. Más que todo parlasktanwa ajllitanakat, simiente predestinada. Ukat Diosan ajllitanakapaxa sapa iglesianay utjarakix, 7 iglesia taypinkchixaya. Gentil marka tuqinxa ukächixay Diosan iglesiapaxa, Diosan noviapaxa, Diosan wilapampi alata. Jay ukarupï Diosax sapa iglesian Diosax visitrantix. Pero mä chach tuqi, mä ángel mensajero uka tuqi. Ve, tiempoparu, horasaparu Diosax p'arxtayañataki, qarjatäkixa ukanakar sartayañataki, ch'usarst'kixa ukanakar kutxatayañataki, chiqpach evangelior, chiqpach doctrinaru. Khitinakatix llaphirki ukanakar p'arxtayañataki, ikkis ukanakar sartayañataki. Más que todo khitinakatix simiente predestinada, según Efesios capítulo 5 ukarjama, ajllita desde antes de la fundación del mundo. Uka wawanakaparu p'arxtayañataki. Ukampisa, kunapachatix Diosax visit'i, juk'aninakaw uñji, juk'aninakaw katuqi, juk'aninakaw iyawsi, juk'aninakawa k'uchisipxi, juk'aninakawa uñji kunjams Diosax visiti. Diosax visit'ki ukhax kunanaks luri. Uka juk'aninakasti Dios tuqit ajllita Diosan wawanakapa uka tiempotaki. Diosana graciap tuqi, Diosan wilapampi alata creyentenakawa Diosar katuqapxi, kusisipxi, k'uchisipxi, kunapachatix Diosax visit'ki sapa edad de la iglesia ukana. Pero mayninakasti jani munapkiti ist'aña. Mayninakax siw kuna kawki. Mayninakax siw janiw jiwasax ukham yatktanti. Janiw jiwasax ukham yatichkistuti. Janiw pastoranakasax ukham parlkistuti, etcétera, etcétera. Ukax ukhampuniwa khä tiemponakatpachasa. Jisa, kunjamas aka alwatanxa aka kimsa lugar qillqatanaka liyt'antanxa. San Lucas, ¿no? Capítulo 1, San Lucas 7, ukhamaraki Mirq'i Testamento, ukasti Génesis capítulo 50. Kamsis ukawjanxa, kunats parlchistuxa, parlaskistuwa Diosana markaparu visitt'añ tuqit. Y Diosaxa José chacharusa, José chachax yatxänwa. José ukaxa maysatx mä profetanwa. Joseaxa Jacobona, ukatst cambiataxi Israel, jupan yuqaparakïnwa. Israel, jupasti 12 yuqallawaninwa. Jisa. Ukatxay formaschix pueblo de Israel ukax. Pero José ukax wali uñisitanpï, khitis uñisinxa? Propio jilanakapa. Wal wal entiendita, jila kullaka. Propio jilanakapa uñisinxa. Ya. Inas jilïr jilapa, taypinkir jila. Ve, jupanakaw uñisipxänxa. Josearux Diosaw waytana, Diosaw ajllina. Joseax mä profetanu, jupax samkanak chiqt'ir qhanañchiri. Diosaw churana uka jach'a talento, uka jach'a don, uka regalo. Ve, kunja askïsapans jilanakapax katuqaspa. Josearux yasta respetapxaspa. Niw respetapkänti. Kunats Joseaxa mä profetana, kunalaykutix Diosaw Joseampi isthapitana. Kunats Joseax samkanak qhanañchänxa, chiqt'änxa. Bueno, Diosawa Joseampi isthapitaskän. Ve, entonces Diosapï Joseampi chikäskänxa. Pero jilanakapasti janiw uñjkänti, janiw uñjkänti. Jupanakax yasta todavía jiwayañ amtapxäna. Ukat Josearux aljantapxäna. Ve, ukax mä uñtasiwiw, ukax mä ch'iwiw. Jay ukhamakiw sapa tiempon kunapachatix Diosax visitki markaparux, juk'aninakaw uñji. Mayoriyaw, mayoriyaw jan uñjkiti, mayoriñaw uñisi, rechasi, kunapachatix Diosax visitt'i markapar ukapachax. Kunata radio isch'ukiri, kunata jila, kunata kullaka. Ukapachparakiwa Machaq Testamentonsa jiwasax yattanwa, khitinakatix Santa Biblia liyt'tanxa. Último, último profeta Mirq'i Testamentonxa, Malaquías. Ya, Malaquiasata Machaq Testamento. Mateo ukhakamasti, según historia, 400 maranakaw más o menos jakhusi. Uka 400 maranakanxa, janiw Diosax aski, Dios tuqitx yatitäxänti. Janiw khitis aski Diosatx amtxänti. Waljaninakaw yast llaphirxapxän. Waljaninakaw yast juk'at juk'at thayarxapxän. Maysar sarawachxapxän. Iyawsañäkts ukats q'ala. Kunja llakisiñas ukax, ukapuniw pasirïtayna. Sapa tiempon, sapa generacionan, sapa edades de la iglesia ukansa. Ukampisa, según San Lucas, capítulo 1 ukan liyt'atanxa, utjänwa mä matrimonio. Khitins ukaxa, Zacarías y Elisabet. Jumax yatstaxay uka historia. Ve, ukax, jupax mä sacerdotenwa. Mä sacerdote Diosar serviri. Ukampisa, jupanakaxa, según Bibliax siwa, janiw wawanïpkänti. Walja jaya maranakawa casado jakasipxäna, pero janiw jupanakax wawanïpkänti. Ukampis jupanakaxa urapxataynaw Diosaru. Más que todo, Elisabet, Diosarux san: Tatay, bendicitas mä wawa, mä yuqall wawa. Ukhamaraki Zacarías jupas. Aka sacerdotexa, según San Lucas libronx, mä uruw jupax mantana, Diosan temploparu, Diosar serviri. Ya, tabernáculo ukaru. Jisa, y de repentekiwa mä angelax uñstana. Uka angelasti Diosaskänwa. Diosaw uka ángel tuqix uñshun Zacariasaru. Y Zacariasast wal sustjasina. Diosax sänwa uka ángel tuqix: Zacarías, jan sustjasinti. Oracionamax ist'atawa. Jisa, jumanakax kuntix mayipkta, ukax churatäpxätawa. esposamax Zacarías, Elisabet esposamaxa, mä yuqall wawa wawachasini. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Amén. Ukat jumaxa sutist'atawa Juan. Y jupan yuriwipatsti waljanipuniw kusisipxani. Uka Juan jupasti Eliasan ajayupat ajayuniw sarani. Wen, juma liyt'at q'alpacha San Lucas ukankaskiw. Ukapachawa Juanax, o perdón, Zacariasaxa, janjamakiw fácil creerjamäkiti. Aunque sacerdotekchins, sacerdote ukax aka tiemponx mä pastorarakispawa. Zacariasax mä sacerdotekchins, janiw fácil creerjamäkänti. Ukhamaw aka tiemponsa walja pastoranak, tituluni, tituluni, seminariot mistsut pastoranak, janikiw Zacariasjam fácil iyawsirjamäpkiti, kuntix Diosax lurask aka tiempon taqi ukanaka. Sacerdote Zacarías ukax yasta janiw fácil creerjamäkänti, kuntix Diosax uka ángel tuqi, uka tabernáculo manqhan juparux parlxayäni, esposamaw wawachasin mä yuqall wawa. O Elisabet esposam, ukat jumax sutist'ataw Juan. Janiw jupax iyawsirjamäkänti. Päst'asïnwa. Ukatwa Diosax jupar tukuyäna amutu, amutu. Ve, laxraps llawintan, lakaps llawintan. Oh, gloria a Dios. Gloria a Dios. Janit ukhamäkpacha. Janit Diosax aka tiempuna walja pastoranakaru, walja Diosan arunakap arsurinakaru amutu tukuykarakpacha. Porque Diosaxa sapa tiemponwa visiti. Aka tukuy tiempons Diosax visitiw markaparu, wawanakapax uñjtanu, kuns Diosax lur aka tiempuna. Diosax paqallqu ángel tuqiw visitistu. Ukampins waljaninakax iyawskit. Ukat Diosax jupanakar espiritualmente tukuyaski amutu. Laxranakap llawinti, janiw jupanakax kamsañs puedxiti, janiw kun arsuñs puedxiti. Kunja llakisiñasa. ¿Ve? Entonces, kunapachatix yasta Elisabet jupax uka tiemponx wawachasxi yuqall wawa, ukapachaw familianakax yasta uksat aksat sarthap, primanakapach, tiyunakach, ve, vecinonakapach, yasta wal kusisipxi. Elisabet jupax wali jaya maranakat wawanïtapa. Ukat jichhaxa Antiguo Mirq'i Testamentonx yuqall wawanakaxa paqallqu, o perdón, kimsaqallqu urunaka yuritatxa mä circuncisión lurapxänxa. Ve, chhuxurasiñ punta kuchuqapxänxa, ukaw sañ munix circuncisión, ukan mä señal que Diosan wawapätapa. Gloria a Dios, gloria a Dios. Entonces ukaw tiempox purinxäna 8 días. Yasta jupanakaxa walipuni ukkhax Diosaru yuspagarapxäna, familiax kusisïna, porque circuncisión uruw purinxänxa. Yasta ukapachawa uksat aksat familianakax sarthapipxi, Elisabet, Zacarías jupan utapan seguramente. Kunapachatix yasta Juan ukax circuncidatäxi, ukapachax todavía janiraw sutix qhanañchatäkänti, ukat familianakapax jiskt'apxiwa, kuna sutis jichhax uskuñäni. Mayninakax sapxiwa, Zacarías sutinïphanay. Awkipjam sutinïphan. Gloria a Dios. Ukham saxay Bibliaxa. A ver, liyt'araksnaw uka parte. Inas jumaxa jila, alguna vez aka textonak liyt'kstati. Pero aka alwatanxa Bibliampi isktanwa. Ya. Liyt'añän, a ver. Sasaw si versículos 59, Zacarías 1, verso 59. Aconteció que al octavo día vinieron para circuncidar al niño, y le llamaban del nombre de su padre, Zacarías. Respondiendo su madre, dijo: "No, sino Juan será llamado. Gloria a Dios. ¿Ve? Zacarías, Elisabet, jupan familianakap, vecinonakap, tal vez jupamp chik Diosar arkirinak, creyente hermanonak, inas primapach, primopach, taqi uka familianakapax circuncisión urunx sapxänu, jichhasti, yasta circuncidataxiw kunarakcha, kuna sutininis aka yuqall wawax, mayninakax sapxän, awkipjamay Zacarías sutinïphan. Pero taykasti, Elisabet, Zacarías jupan esposap, kawkïr warmitix yuqallit wawachaskän. Perdón, jupax sänu janiwa. Janiw Zacariasäkaspat. Jan ukasti sutipaxa Juan satañapaw. Kunalaykutix esposopax amutükchins. Seguramente jupax qillqxänwa mä papelaru, algo jupax qillqantawayxänu, sutichataw aka wawarux Juan. Gloria a Dios. Kunjakwax nusparkañas. A ver, liyt'askakiñäni. Versículo 61. Y le dijeron: ¿Por qué? Nadie hay en tu parentela que se llame de este nombre. ¿Ve? No hay en tu parentela que se llame de este nombre. Cualquier sutins, Juan. Entonces, perdón, hermanos. Familianakapaxa, vecinonakapasa, uka tiempo creyentenakas sapxänwa: Kunatarak Juanänisti? Janixay uka sutix familia jiwas taypinx sutichatäkchitixa. Munat jila, munat kullaka. Mirq'i Testamenton janiw uka sutix utjkänti, Juan. Ve, uka sutix taqiniruw mayjt'ayäna. Taqiniw jan agradüpkänti uka sutimpixa. Juan. Pero Diosax sänwa Juan ukañapaw sutipax. Ukat awkiparu jiskt'apxän, a ver, kunjamapuninis awkix chax amutüchinxay. Según Bibliaxa, Lucas 1:63 ukanx siwa, 62, 62, 63, akham siwa. Hablaron por señas a su padre, cómo le quería llamar. 63. Demandando la tablilla, escribió diciendo: "Juan es su nombre". Y todos se maravillaron. Como awkipax amutünxa, awkiparu jiskt'apxän chax señalanak tuqi, ¿no? Amparampi, tal vez, Juan, kuna sutininis, o perdón, Zacarías, kuna sutininis. Ukatha Zacarías awkix maysk'a papelachi, maysk'a tabletachi, hasta ukaw mayin, ukat ukaruw qillqantan, inas tisamp qillqanchi, no sé, y kunampi qillqanchi, ukhamsi Bibliaxa, ukaruw qillqanti, aka wawaxaxa Juan sutininiwa. Gloria a Dios. Ukatx waljanipuniw nusparapxäna. Waljanipuniw nusparapxäna. Kunjamatsa akax Juan ukäpachän, janixay uka sutix familia taypinx utjkchitixa, janixay uka sutix ist'atayirïkchitixa. Jisa. A veces kunapachatix jiwasax parltan jilata reverendo William Branham. Waljaniw sarakista, janiw utjkit Branhamax Biblianx. Janiw Branhamax utjkit. Hermanos, aka yuqall wawita Elisabet purakapa tuq yurinxa, ukax Juan satänxa, uka tiemponx waljaninakaw mayjt'asipxäna. Además aka Juanaxa mä profetanwa. Gloria a Dios. Profeta, profeta. Diosan khitanitapa. Jupaskänwa kimsir Elías. Kunatix Juanax lurañapäkän ukax yast Isaías profetax niyaw arsunxäna, voz que clama en el desierto. Pero Isaiasax janiw skänti, Juan sutininiw, ukaw ukat wasaran jach'at art'asin, janiw ukham skänti. Pax solamente sänwa, voz que clama, uno del que va a clamar en el desierto. Mä chachaw art'asin jach'a arump wasaran. Musparkayaxaya. Ve, entonces, uka jach'a arut art'asir wasaranxa, aka chachäskänpi, Elisabet purakap tuq jutiri. Sutipasti Juan. O, janiw jupanakax ni creepkans. Mayjt'asipxän. Kunatarakwa sut uskutast. Ve, jichhürux ukhamaw waljaninak mayjt'asipxi. Kawkhankarak Biblianst, Bibliamranjamast. Kawkhankarak ukast janiw utjkit. Pero kuntix jilata William Branham, como séptimo ángel, paqallq angeljama, kuntix lurañapäki, kunanaktix phuqhañapäki, ukax qillqataw Bibliana. Malaquías capítulo 4, versículo 5 y 6. Ve, jupaw mä Elías. Jupa tuqiwa restauración ukax jutañapa, Joel 2:25. Ve, restauración. Mateos 17:11. Jesucristox kamsisa, a la verdad, Elías vendrá primero y restituirá, restaurará todas las cosas. Apocalipsis capítulo 10, versículo 7. Cuando el séptimo ángel comenzare a tocar su trompeta, todos los misterios serán revelados, consumados. Ukaxay qillqatanakax, kunatix lurañapäki aka tukuy tiempo Diosan khitinitapax. Gloria a Dios. Ukhamaxa, kunapachatix jichhax yurxixa, yasta sutis declaratäxi Juan, ukapachawa Zacarías jupax yasta laxrapas lakapas llawiratäxi. Gloria a Dios, ukham siwa akanxa. Versículo 64. Luego fue abierto su boca, su lengua, y habló, bendiciendo a Dios. Gloria a Dios. Apenas aka Zacarías awkix qillqanti, Juan sataniw aka wawax, Juan sataniw aka wawaxax. Uka horasaw yasta lakapax ist'artxi, amut kankañatx laxrapas ist'artawayxi ukat. Walipuniw Diosar yuspagari. Jay ukatapï jichhaxa Diosar bendice aka Zacarías jupaxa. Ukatsti siwa Bibliax verso 67nx, Lucas 1:67. Zacarías su padre fue lleno del Espíritu Santo y profetizó diciendo: Bendito el Señor Dios de Israel, que ha visitado y ha hecho redención a su pueblo. Gloria a Dios. Zacariasax walpin Diosarux yuspagari, alabe, jach'añchi, ukatx bendice. Oh Dios de Israel, jupapuniwa markaparuxa visit'istu. Jupapuniwa apani jach'a qhispiyasiña markapataki. Gloria a Dios. Ve? Ukat aka alwatanx parlt'asisktanx Diosax markaparux visitt'apuniwa. Gloria a Dios. Ukat parlt'asisktanx Dios visitando a su pueblo. Ojalá entiendisma jila kullaka. Munata isch'ukirinaka, khitinakat ist'apxta aka Radio Tercer Éxodo. Jisa, Zacarías tiempon Diosax visitt'askänpï markaparu, khiti tuqis visitänxa. Diosax visitaskänwa aka profeta Juan, Juan jupa tuqi. 400 maranakaw Israel markax jan profetanïni. 400 maranakaw q'al ch'usarst'atäna. 400 maranakan janiw utjkänti, Diosatx kuns, janiw ukakam yatisxänti. Pero de repentiw tiempoparu, horasaparu, Diosax Zacarías, Elisabet jupanakaru bendice mä yuqall wawa. Sutipasti Juan. Bauticiri Juan, jay ukham saraktan, ¿no? Profeta Juan, precursor de la primera venida. Juan, San Juan. Diosaw jupamp isthapt'atänxa. Diosaw Juanamp isthapt'atanxa. Diosasti Juanamp isthapitaskän uka tiemponxa. Juan jupar iyawsirixa, katuqirixa, Diosaruw katuqana. Juan jupar rechazirixa, Diosaruw rechazana. Juan jupar ist'irixa, Diosaruw ist'ana. Gloria a Dios. Ve, jay ukhamaw Diosax uka tiemponx visitt'ana markaparu. Ukhamarakiwa khaya José, Mirq'i Testamentonx kuntix liyt'awaytan, Génesis 50 ukanxa. Joseax sarakisa, jilanaka, nayax yasta janchinxa, yasta akhakamakiw partiwayxaw. Ukampis jilas ist'apxam taqini Diosan markapa. Diosax chiqpachapuniw visitt'apxätam. Diosax visitapkätam ukkhaxa, nayan ch'akhanakaxs apasxapxätaw aka Egipto markatxa. Kunats ukhampaspachäna Joseax. Kunjams Diosax uka tiempon visitan Israel markaru. Israel markax Egiptonkänwa. Diosax visitaskänwa mä chach tuqi. Khitinsa uka chachaxa? Moisés. Moisés. Gloria a Dios. Ve, Diosax mä chach tuqipuniw visiti. Uka chachaw maysatx satarakixa ángel mensajero. Uka chachaw satax Diosan arup apiri, Diosan lakapa, Diosan jaqipa, profeta. Gloria a Dios. Diosax ukhamaw visit'i siempre mä chach tuqi, mä ángel tuqi, mä profeta. Khitinakatix katuqixa, Diosaruw katuqi. Khitinakatix rechazixa, Diosaruw rechasi. Gloria a Dios. Diosay bendispan, ukhamax akhakamaw avanzawaytan, jutir programanwa seguramente tukt'ayxarakiñäni. Dios visitando a su pueblo. Diosax siemprepiniw markaparu visit'i khä tiemponsa, sapa generacionana, ukhamarak aka gentil marka tuqinsa. Diosax visitrantaski markaparu, noviaparu, iglesiaparu, paqallqu angelanak tuqi. Gloria a Dios. Uka paqallqu angelanakast paqallqu chachanakawa. Martín, Colombo, Lutero, Beazley. Diosax uka tuqiw visit'i sapa iglesiaru, sapa edadana. Kunalaykutix sapa edad tiempon, sapa iglesianwa Diosan markapax ch'usarst'i, saraqi, armasipxi, llaphirxapxi. Diosax kunatakis visiti, Diosax visitiwa kutxatayxañataki glorioso evangelioru, chiqpach mensajeru, chiqpacha Diosan doctrinapar yatichäwiparu. Gloria a Dios. Diosay ukhamax bendispan, yasta uranakaw takxatistu. Diosampiki ukhamaxa munata radio isch'ukirinaka, jutir programanwa continuwt'askañäni aka temampi, Dios visitando a su pueblo, Diosax visit'apuniw markaparux. Ukhamasti jumanakan jilatam hermano Lino, Diosampiki sasaw saniwayapxsma jutiri programkamay. Ukhamax akaxaya mä q'uchumpi, Diosampi, Diosampi. Jilanak kullakanaka, qharurusti Diosan utaparkama sarapxañäni taqin, janiw quedasiñapäkit khitisa. Domingo jiwasatakix mä jach'a fiestawa. Kunalaykutix Diosaxa, Señor Jesucristox jaktawayiwa mä domingo willjta qhantati. Jiwaru atipt'i, supayarus atipt'i, infiernorus atipt'i, sepulturarus atipt'i. Ukat jiwasatakix mä jach'a fiesta. Gloria a Dios. Dios bendispa. Diosampiki. Cristo Jesús qhispiyista wiñayaw jumamp jaka. Wilan wartatam laykuki wiñay jakañ katuqa. Gloria, gloria, qhispiyiri, gloria, gloria, Jesusar. Wilam layku q'umachatat, gloria, gloria, Jesusar. Walja maraw sarnaqawayt munasiñamatjaya. Khuyapayist uka layku Tatay sumankañ jikxat. Gloria, gloria qhispiri, gloria, gloria Jesusar. Wilam layku q'umachatat, gloria, gloria Jesusar. Walja maraw sarnaqawayta, Diosan arunakap jan yatisina, Jesucristo munasiñ arumpi jawsina. Taqi chuymaxampiw iyawsawayta qhispirixar. Jesucristo jiwas layku cruzan t'aqhisiway. Gloria, gloria qhispiyiri. Jesucristo jiwas layku cruzan t'aqhisiwayi. Jupaw nayar imitanix kusisiñapan phuqt'a. Gloria, gloria qhispiri, gloria, gloria Jesusar. Wilap layku q'umachatat, gloria, gloria Jesusar. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juchlurapxamti.